Ja, qujanaq. Isiginnaartut tamaasa tikilluaritsi. Nunat Issittormiut 2016-imi Nuummi unammiuaarnerani paannittut maannakkut takusinnaasassitut aallartipput, aallartereerput. Ukioq manna unammiuaarnerit Nuummi Kangillinnguaq Atuarfiani ingerlanneqarput. Uangalu Immanuel Rosingimik ateqarpunga, unamminerup nalaani, ukua unammiuaarnerit nalaanni ullumikkut oqaluttussaallunga. Takusinnaasassitut arnat inuusuttuaqqat aajuku paallutik aallartereersimapput, tassa unammisut siulliit massakkut unamminermi piffissarititaasut 3 minutsit siulliit ingerlappaat. Taavalu massakkut, ullumikkut unammiuaarnerit holdikkaarlutik ingerlanneqartussaapput ulloq naallugu. Tassani nunat tallimat peqataapput. Ullumikkullu runde qulit ingerlanneqartussaapput. Tassa nunat ataaseq tamaat marloriarlutik unammisussaalluni. Aana unammissut siulliit ajugaalerunarpoq, tungujortumik atisaqartoq, tassa ajugaavoq. Unamminerup ingerlanerani malittarisassat assigiinngitsut nassuiaattarumaarpakka. Qanoq pointinnattarnersut, qanorlu ajugaasarnerlutik unamminerup allat malittarisassaat nassuiaattarumaarpakka. Oqareernittut tassa unammiuaarneq aallartillugu Alberta North aamma Yukon massakkut unammipput. Maannakkullu tassa Kathleen Erickson aamma Kistel Martin Yukonimeersoq unammipput, taavalu Kathleen Erickson Alberta Northiminngaanneersoq unammisani aalajangerlugu ajugaaffigivaa. Tassa oqareernittut nunat tallimat ullumikkut unammisussaapput, peqataapput. Tassanilu angutit arnallu inuusuttuaqqat 15-inik 18-inik ukiullu peqataapput. Taakkunani angutit inuusuttuaqqat arfineq-marluupput. Imaluunniit oqimaassutsinik arfineq-marlunnik peqataatitaqarput. Taavali arnat inuusuttuaqqat oqimaassutsinik assigiinngitsunik tallimanik peqataatitaqarlutik. Nunat tamarmik tallimanik arfineq-marlunilli peqataatitaqanngillat. Alberta North kisimi tamakkiisumik holdeqarpoq. Taava ilai ikinnerusunik angutit arnanillu inuusuttuaqqanik peqataaseqarlutik. Maannakkut unammisut tullii aallartipput. Tassani Tristan Newell, Alberta North, unammivaa Hannah King, Yukonimeersoq. Tassani arnat inuusuttuaqqat 71 kilo angullugu oqimaassusillu tassa massakkut unammipput. Arnat inuusuttuaqqat katillugit, aja, katillugit tallimat unammisussaapput. Tassani oqimaassutsit 50 kilomiit 71 kilomut assigiinngissuteqarput, tassami amerlasuuteqarput tallimaallutik. Takusassitut aana ajugaangajannguatsiaraluarpoq Yukonimeersoq Hannah King. Tungujortumik atisaqartoq tassa Tristan Newell Alberta Northiminngaanneersoq. Taavalu aappalaartumik atorluni Hannah King. Tassa iluatsinniarsarigaluarpaa Alberta Northip. Taavalu tassa massakkut marlunnik tungujortoq pointinnappoq. Paanninnermi unamminermi pingaarnertut tassa ajugaaniuttoqartarpoq unammisaq tui illuttut natermut tutsinnissaat. Tassa aalajangerlugu taamatut paanninnermi ajugaasoqartarpoq. Sukkasoorujussuarmik pisinnaavoq, kisiannili aamma taanna pinngikkaangat taava unammisut pointilersuinukkut ajugaatinneqartarlutik. Assigiinngitsunik pointilersuiaateqarpoq, kisianni pingaarnertut tassa unammisat tunuani pigaanni uppitikkaanni 1 point imaluunniit 2 point igikkaanni timaalu nallartillugu måltimik tutsillugu taava 4 pointinik tunineqartarput. Dommerit takisinnaasassisut paffequteqarput tungujortumik aappalaartumilli. Tassa unammisut tungujortoq pointinnappat taava talerpertik tungujortumik nalunaaqutalik qaffattarpaat, tassa assamikkullu takutillugu qassinik pointinik tuniniarneqarnersoq. Taava unammissap avataatungaani nerriviarannguaqarpoq aamma. Tassani overdommeri aamma tassani isumaqataavoq tassa pointit taamaalillutik tunniunneqartarlutik. Massakkut inuusuttuaqqat angutit siulliit aallartipput unammillutik. Tassa holdikkaarlutik angutit arnallu inuusuttuaqqat unammisussaapput. Paarlakaajaallutik massakkut tassa angutit siulliit inuusuttuaqqat unammisut aallartipput. Takusinnaasakka malillugit, tassa angut inuusuttuaqqat 68 kilo angullugu oqimaassusillit. Taif Plamondon taavalu Jared Peterson unammipput. Nuukkunnimeersoq Jared Peterson. 68 kilo, takusinnaasatsinnik Albertanimeersoq Taif. Maannakkut sisamanut pointinneqarpoq aamma aana natermiittoq assakartikkamiuk qanorlu mumisillugu aamma marlunnik pointinnaqqippoq. Taamaalillunilu tungujortumik atortoq Taif Albertanimeersoq massakkut 6 pointinik siuaqqavoq. Qaannat unammineq 2 gange 3 minutsit susoqartigu ingerlanneqartarpoq. 3 minutsit ingerlariaraangata mumittoqartarluni. Aajuna aamma iluatsigajappaa tassa tui illuttut tutsinniarsarigai iluatsigajaavillugulu Nuukkunnimeersoq. Aana iluatsinniaqattaarpaa aana avanni tassa illuatungaani pisikkaluarpaa pointinnattunil aamma marlunnik. Nuukkunnimeersoq aappalaarpoq tassa aalajangerlugu Nuukkunnimeersoq ajugavoq. Tui illuttut natermut tutsillugit. Alberta Northimeersoq siuapallulaaraluarluni pointinik kisianni tassa aappaa Nuukkunnimeersoq kaammeriarami aalajangerlugu ajugaaffigaa. And now 75 kilos between Logan Monroe and Jacob. Maannakkut unamminerit holdikkaarluni unamminerit pingasut ingerlanneqareerput. Tamarmillu aalajangerinikkut aalajangiiffigineqarlutik tassa ajugaallutik. Unamminerit sisamassaat aallartippoq. 75 kilo angullugu oqimaassusillit. Tassani Logan Wambolt, Alberta North, unammivaa Jacob Melanson, Yukonimeersoq. Aappalaartunillu atortoq Yukonimeersoq Jacob Melanson. Pointit marlunnik siuarput maannakkumut. Unammisut aappaa pointinnaqattaarluni qulinik pointinik siuaraangat aamma tassa unammineq unitsinneqartarpoq pointinik qulinik siuartut ajugaasuusarluni. Taamaalilluni tassa aalajangiinngikkunikku pointinnaqattaarlutik qulinik siuarunik ajugaaffigisinnaavaa unammisartik. Piffissarititaasut taakku 2 gange 3 minut tamakkinngikkaluarluni. Tungujortoq pointinnarpippoq ataatsimi tunuatungaani pigami. Taava susoqanngimmat unammisut nipigisinneqarput. Taava nukerfallutik aallarteqqittussaallutik. Paaniinnermi soorunami teknikkit igitseriaatsit, uppititseriaatsit assigiinngitsorujussuupput. Amerlasoorujussuullutillu aammalu tamarmik taaguuteqartinneqartartut. Ilaalu ajornannginnerusarput ilaalu tassami ukiut arlallit ilinniagassaasartut. Aamma oqimaalaartunik aamma unammisaqarluni igitsissagaanni silaannakkoortillugu. Imaannaannginnami ajutoortoqarnissaa qanittuaraasinnaagami eqqortumik igitsisoqanngitsoq. Så uani taanneriaas freestyle. Taama taasarpagaa freestyling atorneqarpoq. Tassanilu inuup timaa tamaat attorneqarsinnaalluni tiguneqarsinnaalluni. Europamiut paanneriaasiat græsromersk. Europami atorneqarnerusoq tassani unammisat tiguniaraanni qitermiit ammut tassa niut attoqqusaanngillat, tigoqqusaanngillat, atoqqusaannatik. Kisianni uani Amerikami tassami annerusumik atortagaa freestyling taaneqartarpoq, tassani sukkulluunniit unammisat tiguneqarsinnaapput qanorluunniit niut atorneqarsinnaallutik. Ukua unammivissulerput, tungujortoq, qanoruna, Logan Rumbold. Arfinilinnik pointinneqqavoq taavalu Jakob Melanson Yukonimeersoq. Arfineq-pingasunik pointinnaqqalluni. Taava minutsit siulliit pingasut ingerlareerput. Taavalu maannakkut 30 sekundit pausertoqassaaq. Taavalu unamminerup affaata aappaa. 3 minut aamma ingerlanneqartussaallutik. Ullumikkut nunat peqataasut tallimat runde qulit unammeqattaartussaapput ullaap tungaa uanimullu. Taavalu tassani ajugaasut pointillu pissarsiarineqartut aallaavigalugit nummer 1, 2, 3 inissinneqartussaallutik. Ukua unamminerup aappaa aallartippoq. Taavalu tungujortoq. Aana suli pointinnanngilaq, tassa niua suli tigummigami maannakkullu tunuatungaanut aappalaartoq pigami marlunnik pointinnappoq. Tassa aappani unammisani immaqa oqaatigalugu aqutarilerami. Taavalu susoqarpallaanngimmat maannakkut unammisut nikuisinneqarput. Tassa. Aap, aappaat. Aap, tassa aamma tunuani pivoq, ataatsimik marlunnik pointinnitsinneqarluni aamma. Aamma susoqanngippallaarmat aamma tassa nikuisinneqarpoq. Ukua aatsaat taama sivisutigisumik ullumikkut unamminerup ingerlannerani ingerlaleramik takusinnaasasut qasujartuaralerput. Aamma immaqa minut amerlasoorsuunngikkaluarpoq taamatut unammilluni qasupallannarsinnaasarami assorulluaraanni. Aap, qaaqqulaarpaa aana immaqa aalersimasuguna. Unammisaa. Nå. Yes, unammeqqilerput. Aa, iluatsilluarpaa Aappalaartup. Tamakkiisumik igillugu assakartigillugu niloriutinngikkaluarlugu. Qallunaatut flydende maremik taasartagaa igitseriaaseq atorlugu. Tamakkiutivinngikkaluarpaa taamatut ingerlakkamiuk. Iluamik igittuuguni unammisani siaavillugu imaattoq tutsissagaluarpaa natermut. Dommerit arlaannik pointilersuinermut tunngatillugu ajornartorsiuteqalaannguatsiarput. Takusinnaasassuseq soorlu unammisut eqqaanni dommerit tassa Mortimiittarpoq taavalu aajuna nerriviup avataani aamma ataaseq overdommeriusarluni taavalu aamma nerrivimmi taakani pointilersuissaniani aamma allamik dommereqartarluni. Taava aana pointilersuineq isumaqatiginagu tungujortup naluppaa imaattoq allarut imaluunniit arlaat nalunaarutiginiarlugu taanna pointilersuineq isumaqatiginagu. Taava unammillerpaa challenge-imik taaneqartarpoq taamatut. Pointinnannera isumaqatiginngikkaangamikku taava unammineq aallarteqqissooq taavalu pointinnatik siulliup. Pointinnattarissaassaagaluaq pisussaavaa. Aana, taamaalilluni massakkut Alberta Nordmeersoq qulinik pointeqarpoq kinguarsimallunilu Juukunnimeersoq 14-inik pointinnannikuulluni. Aamma tassa, aap tassa. Ujas. Iluatsinngajaavippaa. Uppitillugu, nallartillugu tutsikkamik. Kisianni illuttut talii tui tutsillugu aalajangernissaanut iluatsinngitsoorpaa. Piffissaq sinneruttoq annertunavianngilaq, kisianni tassa aappalaartumik atortoq Juukunnimeersoq. 18 pointinik. Aap, igilluavikkami aana tallimanik pointinnaajataarpoq sisamat ataaserlu tungujortoq. Kukkugamikku pointikkut, 50 pointinik allassimavoq 18 kisianni. Pointinnannera aaqqilaagassaavoq. Tallimanik pointit ilasussaagamik. Tassa una avannarliit Alberta Nordminngaanneersuunnguatsiarpoq peqataasut ilaata. Minutsilersiit pointilersuullu nassaaraluaramik maanga ullaaq eqqikkamikku. Taava Sarfamut ikkissimeramikku sikringiarsimeramik ingerlaannaq. USA Canadakkut 110-iusarami nunatsinni 220 atorneqartartut. Taamaalillunilu qaammaallarujussuaannarluni atorsinnaajunnaarsimammat ajoraluartumik. Yes, unammineq piffissaq naammat tunitsinneqarpoq. Tassanilu ajugaasuuvoq Juukunnimeersoq. Jakob Melanson. Lukan Van Boltimut ajugaavoq 18-16-imik. Tassa 2 gange 3 minut unammereerlutik. Jakob Melanson, Juukunnimeersoq, Lukan. Jakob Melanson, Juukunnimeersoq. Lukan Van Boltimut 18-16-imik ajugaavoq. Naligiilaartorujussuupput unammisut taakku. Takusinnaasassitut unammisut tamarmik assigiimmik trikot atisanik atortoqartarput taavalu aappalaartoq tungujortorlu tassa qalipaat taakkisumik atorneqartarlutik. Versus Shane Melanson from Yukon. Massakkut Alexander Brownfield, Alberta North, unammissavaa Shane Melanson Yukonimeersoq. Tassa angutit inuusuttuaqqat 82 kilo angillugu oqimaassusillit maannakkut unammilerput. Brownfield. Oqimaannerpaat angutit inuusuttuaqqani 90 kilo angullugu oqimaassuseqarpoq. Aana Alexander. Siuareerpoq. 2 minut unammisaalu eqqortittoorsimalluni aalermat unammineq unitsikkallarneqarpoq. Tassa unammisoqartillugu taamatut naak tilluunneerinngikkaluaq periataartoqartarami unammineq aallarteruttornerani kalluaasoqartoortarluni. Aamma unammileraangat takusarunnarsivassi aallartileraangat isiginnaartut takusinnaasassavaat dommerip talii misissortarpai. Taavalu aamma cookie aamma takuneqartarlutik. Pinngitsoornani unammitinnani cookiarluaqqissaarsimanersoq piumasaqaat ilagisarpaat. Aappalaartumik atortoq Yukonimeersoq seeqqoqqatillugu unammineq unitsinneqarmat taava seeqqortillugu unammineq aallarteqqinneqarpoq. Taavalu tungujortup unammisani ulisimmagu aamma marlunnik pointinnappoq. Massakkullu aamma uliseqqippaa, uliseqqinniarsaraa iluatsippaalu aamma marlunnik pointinnaqqilluni. Taavalu aamma iluatsingajavittaraluarpaa Tuia. Aja. Iluatsingajavikkaluarpaa Tuia natermut illuttut tutsinniarlugit. Kisiannili tassa aappalaartoq aniuigallarpoq. Aana aamma Albertameersoq Alexander Brownfield aamma pointinnaqqaarpoq. Maannakkullu tassa pointit qulit angigamiit siuarami unammineq taamaalilluni naammassivoq Alexander Brownfield Alberta Northiminngaanniit pointinik qulinik siuarluni ajugaatinneqarpoq. Taava tulli jaarnialissagaluarput. Imaluunniit. Yes. Yes, tallimat unammereermata. Taava aamaatikkallassapput. Taavalu holdit tullii aamma unammisinneqartussaallutik. Ja, massakkut Alaska aajuku piareersartut takuneqarsinnaapput. Taavalu Northwest Territories unammisussaavaat. Ja. Tassani Northwest Territories. Nunat tallimat akornanni ikinnerpaanik unammisartoqarput, tassa aamma inuusuttuaraq ataaseq kisimi unammisussaatitarigamikku taavalu angut inuusuttuaraq pingasut. Taakkulu Alaskamut unammissapput. Alaska tamakkiisumik holdeqaraluartoq taakku kisimik sisamat Northwest Territoriaminngaanneersut unammisassaavaat. Tassa holdi tamakkiisoq arfineq-marlunnik angitinik inuusuttuaqqanik peqataatitaqartarpoq taavalu arnanik inuusuttuaqqanik tallimanik. Maannakkut uku holdit tullinnguuttut Alaska aamma Northwest Territories unammitinnatik kissassapput. Tassa unammineq ullumikkut qulingiluanik aallartittussaagaluarami. Kisianni tassa qulinngoriartornerani kinguartilaarneqarallarami. Taamaalilluni unamminngikkallarami kissassereeraluarlutik. Maannakkut immaqa utaqqisimaganermik kissasseqqaalaartariaqarput unammineq aallartitsinnagu. Arctic Winter Games tassa nuna Issittormiut unammiuaarneranni nunat tallimanik amerlanerugalugit. Tassa paanninnermi nunat tallimaannaat peqataatitaqartarput, aamma takusinnaasakka malillugu ukiorpassuit taamaassimavoq. Nunat taakku peqataatitaqartarsimapput aalajangersimasut. Aamma takusinnaasakka malillugu Nunavut annertusiartuaartumik peqataatitaqartalersimavoq unammiuaarnermi. Nunatsinniit peqataatitaqartoqartarsimannginnami. Aamma nunatsinni paannittartoqarnani klubbeqannginnami taanna tupinnanngilaq. Paannittarneq USA-mi annertoorujussuarmik sammineqarpoq. Atuarfeqarfiit high school tamakku aqqutigalugit tassa timersorneq aallunneqartartorujussuugami timersuutit assigiinngitsut. Aasaanerani amerikansk fodbold, atletikkillu ingerlanneqariarlutik. Atuarnerup kingorna trænerneq ullut tamaasa ingerlanneqartartut. Taava golfi, atletikki, arpannerup, amerikansk fodbold. Taava ukeeraangat basketball, volleyball, taavalu aamma paanninneq ingerlanneqartartut. Taamaalillunilu timersornermik soqutigisaqartut atuartut ukiut naallugu taamatut atuarnermik saniatigut sammisaqarsinnaapput. Taavalu aamma annertunerusumik USA-mi, Amerikami high schoolimik inuusuttuaqqat naammassereeraangamik aamma college, universitetini atualeraangamik aamma tassa timersorneq ingerlateqqittarpaat. Paannittarneq Amerikap qeqqata missaani Midwestimik taasartagaani annertoorujussuarmik ingerlanneqartarpoq. Tassani Iowa. Immaqa Iowa State University tassani. Immaqa Midwestimi tusaamaneqarnerpaat ilagaat taamatut paanninnermik angusarissaartartut unammersuartoqaraangat. Ja, tassa Amerikami freestyle, paanneriaaseq freestyle, tassa niut, inuup timaa tamaat tigusinnaallugu atorneqarsinnaallutik niut. Amerikami Canadamilu ingerlanneqarpoq annerusumik. Taava Europami græsgromersk. Taanna tassani qiterminngaanniit ammut attueqqusaanngillat, niut attoqqusaanngillat, tigoqqusaanngillat. Aamma niut atoqqusaanngillat aalajangiiniarnermik. Taamaalilluni tassa Europami allatulaarpoq. Paanninneq annerusumik ingerlanneqartarluni. Kisianni tassa olympiadertoqaraangat, Græs Kromers taava ingerlanneqartarpoq. Taamatullu Europami unammiuartoqaraangat imaluunniit Europami imaluunniit nunarsuaq tamakkerlugu unammiuartoqaraangat nunat kangilliit annerusumik tassa Rusland, Kazakhstan tamakku. Angusarissaarnerpaat ilagisarpaat Iran. Kujasinnerusoq nunat kangilliit. Nunap avannarlerni immaqa svenskit taakku angusarissaarnerpaasarput. Aamma Sverigemi paanninneq soorlu Danmarkikkunni sanilliullugu annertunerujussuarmik aallunneqartarami. Maannakkut Alaska. Northwest Territorium unammitinni tassa piareersarpaajuku. Taavalu unammisassai ikittunnguit taakku illuatungaani sisamaannaasut Northwest Territories. Angut inuusuttuarput pingasut arnartatuaallu ataaseq kissasserusaarpoq. Tupiginngippara Alaska holdi tamakkiisumik Alberta to, Alberta North aamma holdimik tamakkiisumik unammititaqarmata tassa oqimaassutsit, 50 kilomiit 71 kilomut. Arnani inuusuttuaqqani, taavalu angutini inuusuttuaqqani 52 kilomiit 90 kilomut. Taamatut holdeqarmata. Tassa oqareernittut USA-mi timersorneq high schoolimi ingerlanneqartorujussuuvoq aamma Alaskami tassa atuarfinni high schoolimi, high school angajaalaat tamarmik holdeqarunarami taamatut unammisinnaasut. Yes, piareernialersipput taajuku unammissuseq tulliit. Alaska. Northwest Territories. Taava unammiuartut angut arnallu inuusuttuaqqat 15-inik 18-inik ukioqarput. Tassa 1998-imiit 2001-imunnguit inunngorsimasut tassani peqataatinneqartut. Taavalu unamminissami 2 gange 3 minut piffissaritinneqassooq. Taassumalu piffissap iluani. And now, wrestling unammineq ingerlanneqassalluni. Alaska and Northwest Territories. I like to shake hands with Levi Ferris from Alaska versus Evans Matthew. Maannakkut 68 kilomi unamminerput Levi Ferris, Alaskamiit. Matthew Evans. From Alaska to Sean Northwest Territories. Unammissuseq tulliit. Atsia pissarsiarinngitsuulaarpara taanna. Joshua Golden versus Adam Brandon Adams. 82 kilomi, Joshua Golden, Brandon Adams. First match, 68 kilos, Levi Ferris versus Matthew Evans. Unammisut siulliit 68 kilo angullugu. Levi Ferris, Alaskamiit, Matthew Evans, Northwest Territories. Aulu dommeri piareermata. Unammineq aallartinneqarpoq. Alaskarmeeq. Aallartilluarpoq marlunnillu pointinnalluni. Aamma unammisani ulikartinniarsaraa aammalu tassa iluatsillugu ai. Aamma aalajangerlugu iluamik tigulluavippaa aalajangernissaanut illuttullu tassa tui tutsikkamiuk aalajangerlugu unammineq aallartilaaginnartoq. Ajugaavoq Alaskarmioq. Pointinnapallukkiarluni. Unammisami ulikartinnerani atatillugu tigulluariataariaramiuk tassa aalajangerlugu tui illuttut natermut tutsillugu ajugaaffigivaa. Aava, unammisut tulliit. 75 kilos versus Jan Patino. Tassa 75 kilo. Patino Jan. Kæden. Kærlak, Alaskameersoq. Taakkua 75 kilo angullugu oqimaassuseqarput. Tassa niua iluatsillugu uppisippaa. Taavalu tuia uppitinnerani atatillugu nallartillugu tutsikkamiuk sisamanut pointinnappoq tungujortoq. Aamma ulikartikkamiuk marlunnik pointinnaqqippoq. Aamma tassa marlunnik pointinnappoq unammisani. Aqutaalu ulikartillugu taama. Taamaalilluni pointit qulit angereeramik aamma ajugaavoq Alaskameersoq. Kæden Kærlak. Jan Patinomut, Northwest Territory. The next match is between Joshua Gulden from Alaska and Brandon Adams from Northwest Territory, 82 kilos. Unammisut tulliit, 82 kilo angullugu, Joshua Gordon, Alaska, Brandon Adams, Northwest Territories. Taamatut maannakkumut unamminerup unammisut affai unammereersimatillugit oqartoqarsinnaagunarpoq. Alaskarmiut unammisaminnik ajornartorsiuteqarpallaanngillat. Aamma aana tassa uppisillugu aalajangerlugu ajugaaffigereerpaa ingerlaasaannaavik. Alaskarmiut malunnartumik immaqa meerannguunerminninngaanniit aallutaarisimagaangat malunnarpoq. Taavalu aamma tassa sungiusartuarlutik misilittagaqarluarnerat takuneqarsinnaavoq. Unammeriaasiat malunnartumik unammisaaninngaanniit siuarsimanerujorujussuusut malunnarpoq. Yes. Now I would like to shake hands between the match. Tassa unammisut marluk ingerlanneqareermata. Taava pingasut. Pingasut ingerlanneqareermata tulliit. Tredje rundemi ingerlaqqinnialissuugut. Tassani Nunavut unammissuat Alberta North. Akilinermiut. Aikku. Saamiata tungaanut takuneqarsinnaapput. Taakku maannakkut tungujortunik atortussaagaluarput kisianni tassa unamminermini atortagartik. Sungaaqeq Qaqortoq aappalaartortalik atussuaat taavalu unammisai. Albertsen. Aappalaartuusussaapput tamatumuuna. Maannakkut unamminerup ulloqeqqata tungaanut ingerlanneqassapput taavalu ulloqeqqareernatta kingorna naammassisimanngippat taava ataatsip-qeqqaniit unamminerit ingerlateqqinneqassapput. Taamatullu aamma immikkoortut tallimat nunat imminut unammisaqattaassallutik immikkoortut tallimat. Tassalu taakku naammasseriarpata tallimat-qeqqa medaljiat agguaanneqartussaassapput. Tassanilu nunat ataasiakkaarlutik soorunami angusaat pointillu angusarineqartut aallaavigalugit nummer 1, 2, 3-lu inissinneqarumaarput. Nå. Ukua Albertsen North. Matisitta tungujortoq atuinnassuaat taavalu unammisaasa Nunavummiup. Aamma unamminermi atortakkat sungaaqeq atuinnassavaa tassa tungujortoq. Aappalaartorlu atornavianngilaat. Kisianni tassa pointilersuinermi tungujortoq aappalaartorlu dommerit taakku atuinnarumaarput. Nunavummiup pointinnakkaangat tungujortoq. Dommerip talerperluni takutittarumaarpaa qassinik pointinnannersoq. Taava unammisaat Albertsen North, unammisaat pointinnassagaluarpoq. Aappalaartoq. Saamini. Talini saamerlu atorlugu takutittarumaarpaa qassinik pointinnannersoq. Pissanganalaarunarpoq maannakkut unammisussat. Uku Nunavummiut meeqqanut inuusuttuaqqat tallimat, arnallu inuusuttuaqqat tallimat unammillertorivaat. Taavalu aamma tallimat tallimat aamma unammisussaralugit Albertsen North-inngaanneersut. Isiginnaartunut maani imatorsuaq inissaqanngilaq kisianni issiaviit tulleriiaartut pingasut. Ikani maannakkut takuneqarsinnaapput isiginnaartoq inissaat. Isaallattaarujoorput isiginnaartut aamma meeqqerivinni allaneersullu angallattaramik. Isaasoqallattaarusaarput. Tassa unammiuaarnerit paanninnermi Kangillinnguup Atuarfiani, Kangillinnguup Atuarfiata timersortarfiani ingerlanneqarput. Aamma makku meeqqerivinnit angalaarrattut isiginnaariakaasut takuneqarsinnaapput. I think we're back. Yeah, I'll text you. I'll let you know. Unammissat aallartikkiarpata immaqa ilaasa alutorivissuaat. This is Nunavut and Alberta North. Welcome you here. The matches is between Shelby Angalik and Ariana Gura from Alberta North, 50 kilos female. to shake hands. Tassa Nunavummit aamma Albertinoormi unammisussat siulliit arnat inuusuttuaqqat. Ilisaritinneqarput unammisussat siulliit. Sølv B. Angalik. Is Angalik Selby and Alberta Nord, Ariana Bora. Next one. Tanya Juga, female, 55 kilos. And Sylvia Kaplucha from Nunavut. Tassa 55 kilomi. Sylvia Kaplucha versus Kennedy Link and 60 kilomilu Sylvia Kaplucha. Kingston, Kennedy Link. Erickson. Kira Scott and Tristan Lowell. Taavalu 71 kilomi Tristan Lowell, Kira Scott. Carrie Cuthbertson. Taava angut inuusuttuaqqat 57 kilomi unammisussat. Carrie Cuthbertson, Alan Curdy. Devon Barnfield. Alan, naanguna. Duka Tommy and Ty Lamondon. Yes. Eliot Adamsen taama taava 68 kilomi unammisussat. Troy McPat and Logan Ramholt. Taavalu 75 kilomi unammisussat. Andrew Tucker, Alexander Barnfield. Taavalu oqimaannerup tullia, oqimaannerpaap tulliani 82 kilo angullugu oqimaassusillit unammisussat. Welcome to you all. Alexander Barnfield, Andrew Tucker. Nunavummeersoq unammissuaa. Aamma ilillunilu. Selby Angalik versus Ariana Bura. 50 kilo female. Aamma inuusuttuaqqani 50 kilo angullugu oqimaassusinni Selby Angalik, Nunavut, Ariana Bura, Alberta North unammilerpaa. Imminut ilasseriarlutik unammineq aallartippoq. Tassa tungujortoq niuatigut tigullugu iluatsinniarsarigaa aappaata tigulluarniaraluarpaa arlaatigut. Periassallu. Kisianni susoqanngimmat unammisut nikiuteqqinneqarput. Taava Nunavummiup. Tassa tunuatungaanut aqutarisinnaanngorlugu suli taliata niuatigummimmagu. Suli pointinnanngilaq. Tassa talia niuni iperartissinnaasuuni pointinnassagaluarpoq. Naamik suli pointinnanngilaq. Kisiannili. Nunavummiup iluatsingajavittaraluarpaa iluamik tigussallugu. Kisiannili aamma illuatungaani akeriarlugu Alberta Northimiup tunuatungaani piama ataatsimik pointinnappoq. Amarluk marlunnik pointinnappoq. Aava unammisut nikiuseqqinneqarput. Nunavummiup tassa iluatsigulluavillugu unammisanut ilisillugu tutsippaa. Tutsinniarsarigaluarpaa kisiannili ilua taliata aqutarinnginnamiuk iluamik taliata talerperlu iluatsinngitsoorpaa alangernissaanut. Talia iluamik tigulluarsimasuuguni tassa aalajangivillugu ajugaaffigissaguliarpaa. Aamma tassa marlunnik tungujortoq pointinnappoq. Uppitikkamiuk. Aamma tassa nunavimmiup maannakkut tigulluarlugu aamma iluatsinngitsuulerpaa tassa, tui tutsiniarsaraa illuttullu tassa tutsillugit nunavimmiup ajugaavoq. Sølvi Engelik Ariana Boamut, Alberta Northimut unammisani aalajangerlugu ajugaavoq. Oqartariaqarpunga nunavimmiut ajunngeqaat. Naak ataasiinnaq isiginnaaraluarlugu. Arnartai paanillaqqissorsuusimaguni immaqa. Taava tulliit takussavagut qanoq ingerlanersut. 60 kilos female. Maannakkut 60 kilo. Silvia Kaputsiak. Kinley Link Alberta Northimeersoq unammissavaa. Tassaana inuusuttuni 60 kilo angullugu oqimaassusilinnut unammipput. Aja. Assut tungujortup nunavummioq tigulluavillugu uppitikkamik taavalu Talia talerperlu aqutaralugu tassa aalajangerniarsarivaa. Tui aaku illuttut tutsinniarsarivaa issiavinninngaanniit takusinnaavara amigalaalaalaartaramiuk dommeri malittaaqqissaarpaa tassa. Tassa takusinnaagamiuk illuttut tutsikkaa maannakkut tassa Lin Kinley Silvia Kaputsiamut aalajangerlugu ajugaavoq. Nå, 1-1. Nunavut Alberta North. Taava tullissaa. The next match is between Matilda Pingsen from Nunavut against Kathleen Eriksson, 65 kilos female. Arnaq inuusuttuaqqani 65 kilo angullugu. Matilda Pingsen unammissavaa Kathleen Eriksen, Alberta North. Dommerit. Aikku suna. Arlaanik. Naa, paarlaattunuku. Dommerit paarlaattut. Paarlakaajattaarami tassa dommerit pingasut ilai issiakataleraangama aamma tassa Mortimut anillallutik malinnaarusulaartarami. Nammineq aallartippaat. Matilda Pingsen, Kathleen Eriksen. Op, nunavummiup unammisanut uppitippaa. Naak imatut aalangernissaanut inisserianngikkaluarlugu kisianni sisamanut pointinnappoq. Kisiannilu aamma unammisaa akeriarpoq taamaalilluni unammisani tunuatungaani pilluni. Ataatsimillu pointinnassutigalugu taanna. Niivisup assut aqunniarsaraa unammisani uuma Pingsenip. Aasusaqanngimmallu unammisut nikuitinneqarput. Tassa paanittariaatsimi freestylimi unammigaangami imatut igitseriarnera allallu atugarisorsuuneq ajoramik, assut unammisut uuma qummut kivilaariarlugu siffiaminik qummut ajalaarlugu unammisanik igeriarsinnaagaluarpara græsgruumaskis unammisuunik. Aana. Taamaalillutillu taamatut freestylimi unamminermi niut tiguniarsaralugit arlaatigut tigullugu uppitinniarneq atorneqartartorujussuuvoq. Aajukkulu unamminermi uani Alberta Nordfimmersup Kathleen Eriksson unammisani iluatsikkamiuk aalajangerlugulu ajugaaffigaa. Tassa unammineq sivitsunngitsoq uppitillugu iluatsikkiaramiuk aalajangeriarnerani tassa taamaalilluni ajugaaffigaa. And next match between Peter Scott from Nunavut versus Tristan Moreau, 71 kilos female. Unammisut tullii Kira Scott, Nunavut, taavalu Tristan Noel, Alberta North, tassa arnat inuusuttuaqqani 71 kilo oqimaassusillit maannakkut unammilerput. Arnat aamma iveriteqannginnissaat taanna qulakkeerneqartarpoq unammineq aallartitsinnagu. Assammiut, Paffimmiut. Taavalu aamma kukiiaqqissaarsimanissaq tassa piumasarineqartarpoq. Nå, aajuku. Maannakkut illuatungaani saattuugutta. Aajuku narrisimalaarami. Tiimilersuutaat. Aajuna takuneqarsinnaalerpoq maannakkut tassa pointillu piffissarititaasut unamminerusinnera. Immaqa sikringilersimariaramikku aajuna atuutilerpoq. Aap, unammineq aallartilaaginnartoq Alberta Norfimersoq. Pointinnappoq marlunnik. Tassa arlaatigut iluatsinniaraluarpaa. Yes, nikuisinneqarput, saapput. Talia taallugu, unammisa talia taallugu qungasiat arlaatigut tiguniaraanni. Tamarmik taamatut tiguseriaatat ateqartarami Enkelt Nelson, Dorpil Nelson. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni Dorpil Nelson atoqqusaanngillat. Tassa unammisap talia taallugu taava qungasiatigut tigullugu taamatut unammisaq aqunniarsaralugu qanoruna. Uppitinniaraanni imaluunniit illuanut saatinniarlugu taamatut tassa aalajangeeriarsiariaateqartarpoq. Albertamiuk, 29-riaraq, Nunavummiuk, iluatsinngikkaa. Albertamiuk tunuanut pilluni marlunnik pointinnarput. Susoqanngimmallu nikuisinneqarput aamma ullumikkut immaqa aappassaanngikkunik pingajussaa unammisut takusinnaavarsi aaleriataarsimavoq ajoraluartumik. Nunavummioq Tristan Noel. Ata, Kira Scott, Kira Scott Nunavummioq. Tassa unamminermi attuisoqartoortarami taamatut. Maani unamminermi atugassarititaasut takusinnaasat ajunngitsorujussuupput. Naak imaat unammiffiusoq Morta. Pointinik sisamanik siuaqqavoq. Susoqanngimmat nakuuseqqinneqarput. Unamminerlu aallarteqqinneqarlugu. Unammerisutaateriaraluaramiuk iluatsinnginnamiuk aamma aaqqilerami unammisaa. Allamik imaattoqqaalaariarlugu immaqa. Maannakkut takusinnaasarsi unammiffiusoq tassa. Qeqqarpiaa Qaqortumi nalunaaqutaqarpoq. Taavalu aappalaartoq. Tassa unammiffiusussaq avammut killinga tikillugu unammineq ingerlanneqartarpoq. Taannalu unammiffiusoq tassa 12 gange 12 meteriusarpoq. 12 gange 12 meter. Kisianni taava unammineq aappalaartup iluatungaani ingerlanneqassaaq, ammaloortoq aappalaartup iluani. Avammut qaangerlugu igitseriarneq ajornanngilaq. Imaluunniit arlaatigut ulikartitseriarneq ajornarneq ajorpoq. Taava pointit nassutaasarput. Kisianni tassa avataani piniariarpata unammineq unitsinneqartarpoq. Freestyle paanneriaaseq aammalu græskromarsk. Assigiinngissutigivaat græskromarskimik oqareernittut, qiteq ataallugu unammisaq tigoqqusaaneq ajorpoq. Qiteq ataallugu, niut allallu tigoqqusaaneq ajorpoq, niullu atoqqusaannassooq unammisut mortimiitsillutik tamarmik. Taamaalilluni tassa græskromarskimik unamminermi. Tassani unammisaq arlaatigut tigulluariarlugu imaluunniit kivillugu igeriarnissaa tassani annertuumik anguniarneqartarpoq. Niut tigoqqusaanngimmata. Taamaalilluni arlaatigut kivilaarlugu, igeriarlugu, ulikarteriarlugu. Taama tassani immaqa ilaatigut isiginnaarlugu pikkunaannerusinnaasutut isikkoqarsinnaasaraluarpoq. Kisianni unammillualeraangamik igittaqattaallutik immaqa isumaga malillugu nuannernerusarpoq taamatut. Pagunarujussuaq igillugu siaartiivillugu tutsikkaangamikku. Taavalu freestylemi tassa annerusumik niut qiteq ataallugu tigusiniaqattaarluni uppititsiniaaneq ingerlanneqartarluni. Nå, unammineq ingerlaqqilerpoq. 71 kilo. Kira Scott Nunavummeersoq. Tristan Juel Albertameersoq. Tassa tania ataallugu. Iluatsinngilaq. Tania ataallugu qungasiat tikillugu tigullugu. Avataatungaani pimmat. Aappalaartoq pointinnatsinneqar-, ataatsimik pointinnatsinneqarsorigaluarpoq. Aa, pointinnaq. Tassa iluatsimmeq avammut unammisani. Unamminerlu avataani pimmeq unitsinneqarneq pointimik ataatsimik tunineqarpoq. Taavalu Albertameersoq Tristan Juel. Pointinnatsinneqarpoq. Sisamat. Tunuatungaani pilluni, imaattormi. Unamminermi uani Nunavummeersup aaqattaarnera pissutigalugu unammineq sivitsortuulerpoq. Immikkoortoq siulleq aatsaat ingerlatileruttorpoq, takusinnaasakkalu malillugit 35 sekundit sinnerullutik. Uani unamminerup aallartinnerani una tungujortunik atisaqartoq Tristan Juel. Takuneqarsinnaavoq unammineq aallartilerneq. Una niui tigullugit. Tigulluarlugu nammisanik ulikartikkamiuk aamma pointinnappoq. Pointinnattorugaluarpoq. Aap, marlunnik pointinnappoq aatsaat. Aamma 1 sekundiinnanngortorlu. Illuatungaani pigaluartoq pointinnanngitsoortoq tungujortumik. Alberta Meersoq, Tristan Noel. Taavalu unamminerup qiteqqunnerani 30 sekundit piffissarititaasarput. Sungiusaasumik imaluunniit ikiortuasunit imermik pilaarnissaq, anersaartulaarnissaq, nukiit tagiartulaarnissaannik. Taavalu unamminerup aappaa aamma 3 minutsinik sivisissuseqartussaq aallartinnialerpoq. Soorlu takusinnaagissi massakkut isiginnaartorpaalussuaqarpoq, eqqannguani tununni maannakkut meerarparujussuit issaasimapput isiginnaartut. Nipaarutivillutik. Ukua arnat paasut isiginnaarusarpaat. Aamma sungiusimavallaarunannginnamik tamakkuninnga takussallutik. Naak nipaarutivillutik ueruloorlutik isiginnaarusarput. Inequnaqaat. Yes. Alberta Meersoq marlunnik pointinnappoq. Unammisani tunuatungaani pigamik seeqqortillugu imaluunniit mortimut tutsillugu. Uani piilaarpara uanga Karl Romarskimik sanilliullugu taamatut unammisut mortimiileraangamik sukkasoorujussuarmik nikuitittarmatigut. Karl Romarskimik unamminermi paanninnermi sivisunerulaamik tassa piffissalertaramik unammisaq kivikkiarnissaannik imaluunniit ulikarteriarnissaannik imaluunniit arlaannik. Uani unammisarnermi freestylimi uppitissimagaa qulaaniilaaginnartoq tassa susoqanngikkaangat ingerlaannaq nikuitittarpoq. Aana iluatsilerpaa Talia. Talia. Dommeri aana eqqunngitsumik iliortoqarami. Aamma aajuna aappalaartoq allarut igippaa. 10 pointit ingerlareermata. Unitsiinnaraajuna taamaalilluni. Taamaalilluni Alberta Meersoq. Tristan Noel. Ngajugaavoq Kira Skortimut Nunavummeersuni taamaalillunilu. Next match is between Allan Colley from Nunavut 14-4 ajugaalluni. Craig Robertson from Aberlemore, 57 kilos male. Unammisut tulliit angut inuusuttuaqqat Allan Colley Nunavut 57 kilo. Unammissava Kay Culbertson. Tassa 57 kilo oqinnerpaat tulliit. Oqinnerpaat angutit tassa 52 kilo oqimaassusillu oqinnerpaasarput. Oqimaannerpaallu. Taakku oqimaassutsini arfineq-marluusunik oqimaannerpaat 90 kilo angullugu oqimaassuseqartarlutik. Tassa angutit inuusuttuaqqat. Unnik. Ui. Torta. Nå, kaffisuara kaapili ajassimagami kuisooriuna. Yes. Alberta Meersoq. Unammisani aallartilaaginnartut. Aquttorujorujussuugamik. Pointini qulini siuareerluni ajugaavoq. Tassa Alberta Meersoq, Kay Culbertson, Alan Colemut 10-0 ajugaavoq. Devon Barfield, 62 kilos male. Maannakkut 62 kilomi Elliot Adams, Nunavut. Devon Barfield, Alberta Meersoq unammisussaava. Piffissalersuutaat iluatsikkaluarami, qameqattaalaartarami. Maani kaapili arlaatigut ajornartorsiuteqalaarsimavoq una. Ikkiffiit aamma tassa USA-mi Canadami atugaasut. Sarfaq affaannaanerat saniatigut aamma assigiinngitsuusaarami. Maannakkut atorunnaarallarpaat. Taavalu uku pointinersut qangatoortut. Taavalu nalunaaqutaq tigumisartagaq atorlugu piffissaq nakkutigineqartussanngorput. Maannakkut unammilerput Devon Barfield, Alberta. Elliot Adams, Nunavummeersoq. Takkak. Barfield. Siumungaatsiaq tikilluni unammisani. Tassa aamma iluatsilereerpaa taamatut. Ulikartingajavillu, ulikarteriarnerani tassa aalajangerlugu. Tuiilluttut, tutsillugit ajugaaffia. Unammineq aallartilaaginnartoq. And the next match between Duop Tommy from Nunavut versus Ty Bisman, 68 kilos male. Maannakkut 68 kilomi. Duop Tommy, Nunavut, Ty Plamondon, Albertameersoq unammissuaa.